Lunch time bo ba. OC sir. Good evening. নাই, এনেই চাবলৈ। হয়, হয়, ঠিক আছে। হয়, হয়। গণ্ডগোল হ'লে ভাল নহয়। হয়, ছাৰ। গণ্ডগোল যাতে নহয়, হয়, ছাৰ। সেইকাৰণে আমি সেইটো কৰিছোঁ। কিন্তু কথাটো জানিবলৈ হ'লে on the spot মানে দেখিব লাগে যে, সেইকাৰণে। বনা আছে, ছাৰ। হা? একদম ৰেষ্ট্ৰিক্টেড, পুৰা, একদম পুৰা অ, অ, অ। নাই, on the spot, সেই তালৈকে নাযাওঁ আৰু, দৰকাৰ নাই। ইয়াৰ পৰা চাব পাৰিব। ইয়াতো চাব পাৰিব। ইয়াতে spot আৰু। ইয়াৰ পৰা চাব পাৰিব। হয়, হয়, হয়। ইয়াত কি গেট আছে? ক'ত গছটো ক'ত কাটিছে? এইখিনি আপুনি চালে গম পাব। এইখিনি আমাৰ পুলিচ ফৰ্চ আছে ন? অ, ফৰ্চ আছে, ফৰ্চ আছে। হয়। ইয়াত কিমান গছ পুলি যাব দিব নোৱাৰিম, ছাৰ, আপোনাক। কিমান গছ পুলি, কিবা চেপলিং লগাইছে? এই আপুনি হিচাপটো আইডিয়া নাই, আমাৰ নাজানো। উঘালি কৰি ক'ত পেলালে গছবোৰ? নাই, নাই, য'তে উঘালিছে তাতে পেলাইছে, ছাৰ। অ। কাউন্সিলৰ পৰা হৈছে নে private? Police force আছে দেখোন আমাৰ। নহয়, ছাৰ, এইটো আমাৰ একদম ষ্ট্ৰিক্ট অৰ্ডাৰ আছে। কোনে দিছে এইটো? Strict order. IGP sir, IGP hill range sir. আমাক ৰিটাৰ্ণ আমাৰ নালাগে, নাই। আমাক ক'লে হ'ল, ক'ৰবাৰ যিটো দিছে, যিটো আমি কি আছে, আপুনি এইটো কাউন্সিলৰ পৰা না কিবা? আমাৰ এইটো আমাৰ পুলিচৰ IGP। নহয়, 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 এই বাগানটো যে বনাইছে। জি, জি, বাগানৰ কথা নাজানিম। গম নাপাওঁ। লোকেল মানুহ সুধিলে গম পাব। দেখিয়ে পোৱা নাই, আপোনালোকে ব্লক কৰি আছে। আমাৰ একো দেখি পোৱা নাই, মানে পাব্লিক একো দেখি পোৱা নাই। তালৈকে থাকক, আমি ইয়ালৈকে গৈ আছো। নহয় ছাৰ, চৰি, একদম এক্সট্ৰিমলি নাই, নাই, এয়া গছ, মই যাব দিব নোৱাৰিম। গছটো চাওক। নহয়, নহয়, গছটো ইয়াৰ পৰা দেখি আছে ছাৰ, এইবোৰ কোনটো ছাৰ? আপোনাৰ দেখাওক না, ওলাই দে। ছাৰ, আপুনি এনেকুৱা নাই, গছটো ওলাওক, গছ। গেট ক্ৰছ নকৰো আমি। গছ ইয়াতে আছে, গেট ক্ৰছ নকৰো। গছটো কেনেকে এইটো আমি চাব বিচাৰি আছো আৰু মই অকলে চাব বিচাৰো নহয়, ৰাইজে চাব বিচাৰে। এইটো ইয়াতে। এইখিনিতে ছাৰ, এইখিনি। এইখিনিৰ পৰা প্লান্টেশ্যন আছিলে। ইমান ষ্ট্ৰিক্ট। আমি এনেকা Hello, boss, কি হ'ব? এইটো কিমান বছৰ, কিমান ফটো তুলি দে, অনন্ত। ফটো। আৰু লাগে, এইটো বেংক পাং নেকি? এইটো। এইটো নেকি? অ, এইটোৱে চন্দন। এইটোৱে কল। চন্দন নেকি এইটো? ৰেড চেণ্ডেলউড। এইটোৱে কয় আৰু। এতিয়া আমি এতিয়া ক্ৰপ প্লেন কৰিম এতিয়া। অ। এইটো। Pen ল'ব। Nodi. Lake non helang bo ke di. Kalang non helang yo. Aki mila. Plastic hai. Sir, direct bike. Itu maha barlo bon dala ho. Phelangpi apam. Ene chomang no pilo pu. Chomang pu ke apam phan ke. Klokrit. Ha? Klokrit. Klokrit apa? Klokrit, ha? Klokrit. Klokrit. Oh. Ante la itum Koringkhang e konat kahelo do? Ko-an kahelo doji dak pe? Kilometer, 6 kilometer thom, sela ke kilometer 4 thom. Kilometer 10 baru. Kilometer 10 doji. Hala ke Karbi atum a capital lo aphrang. Karbi arecho kedo athai lo. Thong nokbe ta hadak si dolo. Mate sir, pini ang tum adang nangthumpi pen adak Tapar arong arat aphan. Oh, Phelangpi apam pulo, dak Karbi atum kipu, Tapar adung le. Lapen chomang atum ke Klokrit pusi pu, pusi pu. Lake ilitum Karbi arecho, Karbi Anglong, Karbi adet capital pen kahelo kilometer 10 dolang. Ilitum Karbi a capital ke pusi dolo. Ha Meghalaya arlo non ke. Koringkhang. Koringkhang hadak helo. Itum arecho ta kedo. Itum amonit atum an ta hadaksi dolo. Lapen ke itum Thong Nokbe ta hadaksi dolo. Aphrang ahut. Lapulo jo alam abangke. Amat non pithi hek nang he, non abangke. Komat lone atum dak kopi athengpi muhet nangpeklanglo la jo. Ot nangne, ot nangne. Lahelo, hala nangpeklang. Lasi ke-e pusi pu dak ho. Council pensi ke-e pu seta. Council pen le ke-e pu asonte. Lake government abostu, government abostu pulote lake ke-eji aphan tender pinangji ke, tender notice pinangji. Lasi hala komat aphan ma kape-e toi, invited pen halasi eji. Lapen lake a-scheme doji. Plan estimate doji lake. Lapen ke poisa ko-an ma ka-sanction lata ahisap doji. Kopi a-department pensi keklem ma lata ahisap doji. Athe lake e akam pulote eson abangke lake forest department pen ta thek. Kalite lake agriculture pen ta thek, lake horticulture pen ta thek. La apotsi non council dungi pulo, council pensi keklem pulo.